Hei, hei, kallid kuulajad, olete tulnud tagasi meie podcasti, millest ma peaksin alustama. Ja tänases episoodis on meil külas Tanel Toom, kes räägib meile sellest, kuidas ja millest alustada, et lüüa läbi loovusega. Tanel Toom on siis Eesti filmiregissöör, kõige rohkem tuntud Tõde ja õiguse poolest. Ja ma küsingi sult kohe küsimus, et miks just Tõde ja õigus? Esiteks tere, Tanel! Tere! Aga miks just Tõde ja õigus, mitte mini teine Eesti kirjandusklassika? Sest et mul selle Tõe ja õigusega oli juba ammu enne seda, kui ma filmi tegemist õppima läksin, oli juba mingi suhe. Nii et ütleme nii, et pigem Tõde ja õigus valis minu, mitte mina teda. Mm. Et ma kooli ajal seda raamatut ei lugend, aga siis kohe pärast lõpetamist hakkas ilgelt piinlik. Et ma ei ole isegi Tõde ja õigust lugenud. Mm. Et noh, selles mõttes ma olen praegu päris palju koolides käinud ka rääkimas ja noh, kui ma ikkagi küsin, et kui seal ruumis emakeel õpetajat ei ole, et nagu öelge ausalt, kes on selle raamatu läbi lugenud, siis ütleme nii, et enamus ikkagi ei ole. Ja ma olin nende seas, aga pärast 12. lõppu mul hakkas küll nagu enda ees jube piinlik, et siis on jumalat isegi see raamat, et okei, viilid mingisugused teisi asju. Kus juures muidu ma Tammsaaret täitsa isegi lugesin Kõrboja peremees ja Põrgupuhi uus vanapagan ja mul väga need meeldisid. Aga noh, Tõde õigus lihtsalt selle raamatuga ongi minu arust natukene see jama, et see on juba nagu lastele siuke mingisugune kollitamise staatuses, et juba 9. hakkad mõtlema, issus on jumal ja 12. tuleb ju sisse Tõde ja õigus veel, sa ei tea sest mitte midagi, aga sa oled juba ette ära hirmutatud, et noh, ongi see 550 lehekülge on nagu tulemas, on ju. Ja nagu selline sunnitud lugemine on alati see, et kui palju sa siis nagu seda naudid. Ja noh, Tõde on ka see, et ega see Tammsaare ei kirjutanud seda raamatut, ma ei tea, 16 või 17 aastastele inimestele. Et selge, et sa sealt võibolla ei saagi seda, mida sa võibolla peaksid sealt raamatust tegelikult saama. Aga jube piinlik hakkas mul sellepärast ja siis ma tassisin seda raamatut aastaid endaga kaasas, et ma läksin pärast kooli sõjaväkka, ma võtsin selle raamatu kaasa, mõtlesin, et ma loen selle seal läbi. Ja see oli mul seal riiulis kapis, metal kapis. Aga mul ei olnud aeg seda teha. Sõjaväki sai läbi, läksin filmikooli Tallinnasse, kolisin, üürisin mingisugust väikest tuba kuskil laial tänaval ja see raamat mul oli seal kaasas. Mul oli seal üldse väga vähe asju seal tuas, väga asketlik oli mingisugune madrats ja lauake ja üks tool mahtus täpselt niimoodi vaevalt sinna madratsi ja laua vahele. Ja siis mõned raamatud, mis mul seal laua peal olid, üks oli neist Tõdeõigus ja mul ei olnud aeg seda puutuda, sest on üldiselt, kui ma midagi teen, siis on ka see, et ma tean, et kui ma hakkan seda lugema, siis ma kurat tahan selle läbi lugeda, et mul on vaja selleks aega, et ma ei hakka seda praegu tegema, nagu ootasin seda õiget hetke ja no selle mingi 3-4 aasta jooksul ei tulnud, kui ma filmikoolis käisin seda hetke ja ma läksin Inglismaale magistratuuri filmi õppima, ma võtsin selle raamatu kaasa, see raamat oli mul seal ka, see oli selles mõttes see oli nagu kogu aeg visuaalselt, see oli mul silme ees, see oligi nagu noh iga päev midagi arvutis noh, asju teed on, et see oli põhimõtteliselt oligi meetri kaugusel minust, noh. Ja ka seal nagu kooli ajal mul ei olnud aeg seda lugeda. Ma lõpetasin seal kooli ära, veel elasin aastaid Londonis ja siis ühel hetkel võtsin selle raamatu kätte ja lugesin selle läbi ja sellest oli siis mingi umbes 10 aastat pärast seda 12. lõppu siis. Et ma lõpuks lugesin selle läbi ja ma olin täiesti šokis, et see oli nii hea, see läks mulle niivõrd korda ja et see oli midagi totaalselt teissugust, kui ma olin arvanud, et ongi see, et ma nagu mingisugune täiesti vale arvamus või arusaam oli sellest raamatust, kui ma olnud seda lugenud, on ju, et noh, ongi inimesed, kes pole lugenud, ütled, et seal ei toimu mitte midagi, et noh, aga võtta see kätte või et ja võtta õige lahel see kätte, mitte nii, et see on nagu sunnitakse seda tegema. Ja kusagil poole peal, ma arvan,
kusagil seal 250. lehekülje juures, ma kujutan ette siis, et igal juhul oli küll see tunne, et hakkas tekima sees selline tunne, et oot, võibolla ma vist äkki tahan sellest filmi teha. Mm. Ja noh, kui ma, ja siis nagu põnevisega lugesin lõpuni, et kas see tunne nagu on ka veel siis, kui raamat läbi saab ja oli ja veel suurem, et siis nii, et nagu selline lugu on sellega, et see ei olnud niimoodi, et istun ja mõtlen, aah, võiks mingisugusest mõnest Eesti kirjandusteosest adapteeringu teha ja et aah, ükikagi kominomi valime selle, et jah. Võt. Aga mõtle tagasi aega, mil sa olid 17, kas sa siis juba teadsid, et sinu kirg on filmindus? Ma teadsin seda selles mõttes, et üks minu suuri armastusi on film, teadsin juba vast nagu päris väikesena, et mulle väga meeldis kinos käia, meeldis VHS-ide pealt filme vaadata ja mingisuguseid lemmikuid sinna salvestada, et kui need telekas tulid. Aga seda, et minust on filmi tegija või et seda on üldse võimalik, ma ei tea, õppida, et seda ma muidugi ei teadnud. Ja kuigi noh, et see on kõik on nagu see teekond on olnud väga loogiline, et ma tegelesin näitlemisega, ma tegelesin muusikaga, ma kirjutasin mingisuguseid näidendeid või asju, kui koolis oli vaja nagu klassil midagi esitleda või teha, siis tihti mina nagu olin see, kes tuli mingi mõtte või panin selle asja kirja ja kui mina selle kirja panin, siis ma ka seal mölisesin, et kuidas seda tegema peaks, kui teadmata, et see ongi tegelikult mingil määral juba mingi lavastamine siis on. Ja. Aga see, et ja siis, noh, ma olen sündinud aastal 82 ja eks minu nagu teadlik lapsepõlv ja koolis käimine 90-tas, et noh, et kes sellest ajast midagi teab, siis teab, et seal ei olnud mobiiltelefone ja kui need ühel hetkel tulid, siis need olid kaugel sellest, et sa mingit filme või midagi sellega salvestada saad, on ju. Et sul polnud nagu kodus arvuteid, et midagi monteerida või. Et aga kusagil aastal 97 isa tõi välismalt, kui neid on meremees, siis isa tõi välismalt siukse kodukaamera, mingisugune Sony videokaamera ja siis sellega ma hakkasin ägagi tegin oma kassist muusika video ja igasugused mingisugused klipikesi ja siis laenasin sõbralt ka veel ühe VHS maki, et siis kahe VHS makiga nagu lõik nagu monteerisin mingisugused asju kokku ja tinutasin mingisugused juhtmeid, et lõpuks CD-playerist siis siin nagu muusikat sinna peale veel nagu lasta, et see oleks nagu ka kaetud, et aga selle peale, et nagu, et see tundus mingi täielik ulme, et ei olnud ju sellised mingisugused making-off ja asju ka, et noh, et see teadsin, et muidugi mingid inimesed teevad neid filme, mida ma vaatan, aga see on kuskil teisel planeedil, noh, Ameerika maa on ja, või et sükkast asja, et seda on tegelikult võimalik õppida ja aga Eestis ma ei tulnud selle peale. Mm-hmm. Et seda tutvustas mulle juhuslikult minu tolleaegne tüdruksõber, kes oli minust palju nutikam ja targem ja ütles, et aga kuule, pedagoogika ülikoolis on võimalik võt sellist asja õppida, et mis sa sellest arvad ja siis mäletan, kui ma sellest teada sain läbi, lugesin selle mingi bukletikese, siis mõtlesin, et see ongi ju see, mida ma eluaeg olen tahtnud teha ja see tunne on siia mani. Millest peaks 17-aastane noor alustama, et saada režissööriks või üldse filmikooli sisse näiteks? Oh, tänapäeval on nii palju asju, mida selleks kõigeks nagu teha saab, et seda protsenti tõsta, et sa sinna sisse saad. Noh, esiteks muidugi sa peaksid tegema. See ei ole nagu mitte mingit vabandust või põhjust, et ei saa, kui tänapäeval teha, ainult telefonid on noh, paremad kui ealski varem, et nagu selle taha pildi salvestamise taha ja miski, et nagu nii olulisem on see, mis see mõte või idee sul seal on ja et seda kokku panna, et nagu pusida, katsetada, ise teha, YouTube on ka täis igasuguseid tutoriale ja filmi tegemise mingisuguseid channeleid, mis on väga, väga ägedad, plus muidugi
filme vaadata , ka klassikat ja making of'e ja noh , tol ajal , kui kusagil seal 90-ndate keskel või noh , meie jaoks siin pigem nagu 90-ndate lõpus või 2000 ja kui DVD-d mängijad nagu olid ja siis oli palju plaate just oli , kus oli režissööri kommentaaridega mingid filmid , sest just neid ma nagu üritasin leida ja osta , et mida mulle väga meeldis kuulata , et kui sa vaatad filmi ja seal on režissööri kommentaarid samal ajal juures , siis sellest õpib ka väga palju . aga jaa , see on lõputu , see nimekiri , et mida kõike saab tänapäeval teha . aga kuidas sina siis oma mõtted üldse teoks teed ja kuidas sünnib algsest mõttest siis film ? et vii meid läbi selle protsessi . See on selles mõttes sellest filmi režissööri mõtete teostamine ja algsest mõttest siis filmi sünnitamine on väga keeruline ja mitmeetapiline , väga pikk protsess , mis nõuab siis nii loovust kui praktilisi oskusi mm-hmm. ja noh , et neid samme ongi väga palju , noh esiteks üldse sul peabki olema mingisugune noh , see võib tulla ükskõik kust , on ju , see idee alge , on see mingisugune tegelane , on see mingisugune stseen , on see siis , on see mingisugune raamat või ükskõik mis , et või mis see kontseptsioon on , et sa selle kuidagi enda jaoks suudad kirja panna või kui me praegu räägime siin nagu täispika mängufilmi tegemisest , siis on ka see noh , režissööri üks põhitöö ongi kommunikeerumine mm-hmm. et kommunikeerida oma mõtteid , mida täpsemalt sa seda suudad teha , seda paremini noh , lõpuks sinna ekraanile jõuab see asi , mida sa mõtled või kuidas sa seda näed ja sest filmi sa ei tee üksinda ja ehk siis see kõik tuleb ju kuidagi päriselt endast need mõtted välja saada võimalikult selgelt kuskil paberile või mingis vormis , noh ühel hetkel ka mingite piltide ja referentsidena , et see on väga pikk protsess , et noh , ongi kõigepealt selle idee sa mingi sünopsisena või mingisuguse loo kokkuvõttena kirja , siis hakkab stsenaariumi kirjutamine , see võib ka kesta aastaid mm-hmm. et sa ju arendad ja kirjutad ka ju seda vastavalt sellele , et mis sa umbes tead , et milline see eelarve on , et sul ei ole mõtet sinna nagu selliseid asju vajus sisse kirjutada , mida sa tead , et me ei suuda ära teostada mm-hmm. et ja noh , siis ongi , et lõpuks see eeltöö planeerimine , mis on väga , väga oluline , kogu meeskonna leidmine , näitlejate castimine , et kõik see eeltöö on üüberoluline , sest et siis tulevad võtted ja võtted on kõige kallim osa sellest nagu produktsioonist üldse , et see ja see on väga piiratud aja ja mm-hmm. ja etteantud eelarvega tegevus , nii et sa jõuaksid päriselt need mingisugused asjad seal ära tehtud ja et need asjad toimiksid , siis on kõik proovid ja värgid ennem ja siis muidugi pead selle kokku panema pärast , mis võtab ka oma aja ja siis loodetavasti keegi nagu produtsent või selle levitamise või sellega ka või turundamise poolega tegeleme , no ise ka muidugi , et oleneb , kui hands-on sa selles protsessis nagu olla tahad mm-hmm. Kui palju algsest mõttest päriselt teoks saab ja kui palju asjad tegemise käigus muutuvad ? See on väga hea küsimus , see nüüd noh , pika filmi puhul , et noh , ütleme ongi , kui sa teed midagi võib-olla 13 aastat või et loomulikult see on , see filmi tegemise puhul ongi , minu arust see on väga põnev ja tore , et see on väga orgaaniline protsess , et see võib muutuda , see võib päris olulisel määral muutuda , et see oleneb projektist , lõpuks ka montaažis võid otsustada seal mingi filmil täiesti mingisuguseid tükke , blokke nagu ümber tõsta , filmi struktuuri muuta , mingid asju nagunii välja , mingid liinid hoopis välja ja noh , sest et kuna selles protsessis ongi nii palju
noh , nii palju inimesi kaasatud ja noh , kas või ka sellest , et sul võib olla mingi idee , mingi stseeni koha pealt alati olnud , vaat selline jah , see on päikesepaistelisel päeval ja vaat sealt üle karjamaa jookseb see tegelane niimoodi , on ju , aga sellel päeval äkki ei ole üldse päikest , noh et see juba noh , et nagu sellised tillukesed asjad on nagunii , pluss ka see näitleja midagi toob sinna juurde või on teistsugune , kelle sa lõpuks oled nagu leidnud seda tegema , võib-olla ta ei suuda joostagi või ta on just eelmisel päeval jalal umurnud ja peab kuidagi muud moodi selle stseeni lahendama , sest see on õnneks küll viimane stseen temaga , on ju , et muu on juba filmitud , aga et noh , et seal on hästi palju sellist selliseid asju , mida sa ei teagi , saagi ette teada , et nagu selliseid , see on üks pidev probleemide lahendamine ja pidev nagu noh , loominguline probleemide lahendamine ja noh , ongi kõige sellega hakkamasaamine ja tihti on ka see , et sa oled sunnitud noh , jah , sa oledki sunnitud kastist väljas mõtlema , et kui mingid asjad ei toimi või tuleb välja , et me ei saa ikkagi homme seal mingil põhjusel filmida , sest ikkagi lubata või seal ma ei tea , niideti kogemata muru ära või põles maja maha või mis iganes , on ju , et nüüd sa pead nagu väga kiiresti ümber selle mängima , sest see suur masinavärk nagu on töötamas ja sa tead , et sa ei saa seda päeva raisku lasta , et sest et see võtted lõpevad vot sellel kuupäeval ja sul ei ole võimalik kogu seda meeskonda ja värki kokku saada , sest see maksab väga palju ja väga tihti need nagu sellised olukorrad , kus sa oled suht nagu pinge all sunnitud mingisuguseid uusi lahendusi välja mõtlema , siis need on väga ägedad ja palju paremad ja nutikamad lahendused et noh , see ongi see , et kas siis sulle , et kui sa tahad režissööriks saada ja väga suur osa sellest ongi , et see , et ja kas see lõpuks nagu sulle sobib , ongi see , et nagu mingi pinge situatsioonis , kuidas jääda ikkagi loominguliseks või et nagu suuta välja , et sa ei saa lukku minna või et tõstad käed üles , mina ei tea , noh , sest kõik vaatavad sinu otsa , et aga kuidas me lahendame selle , mis me teeme . ja sina oled see nagu pea loojutustaja ja sul peavad olema need vastused. Kas sul on olnud ka sellist kogemust , et filmi tegemise keskel sa mõtled , et see ei ole see ja lihtsalt jätad pooleli ? Tead , filmi tegemise keskel ei ole , sest et siis juba noh , see noh , võib-olla mingisuguse kunagi mõne lühika tegemise , ei isegi sellist tunnet ei ole , on lihtsalt mõned asjad on mingi aja puuduse või asja tõttu on filmitud , pole siiamaani kokku panna . aga seda tunnet on , see on täiesti normaalne tunne muidu režissööridel ja stsenaristidel nagu mingit lugu kirjutades või arendades või et noh , nagu ma ütlesingi ennem , et sul see alge võib ju olla lihtsalt mingisugune tegelane või stseenika või situatsioon , ja et oh , see on väga põnev , ma vaatan , kas sellest tuleb midagi . sa võid seda mõnda aega kirjutada , siis sa saad aru , et see ikkagi siit ikkagi ei tule 90 minutit või 110 minutit , noh et see on , mida me punnitame , siis sa töötad mingisuguse teise , noh et tavaliselt nagunii sa töötad nagu rohkem kui ühe projektiga korraga , et see on täiesti jumala normaalne , et sa ei tea sellest nagu algusest , kas sellest üldse nagu kas sellest ikkagi nagu või noh , ja see võib olla väga hea nagu mingisugune kokkuvõte paberil , aga stsenaarium on ikka nagu hoopis nagu teine monster , et kas see toimib ka nagu 90-leheküljelisena ja 120-sena , et kas seda on põnev , et kas need dialoogid või noh , ongi , siis sa võid muidugi otsida ka uue stsenaristi või arendada , aga kui ühel hetkel tundub , et on ikkagi mingi teise asjaga targem edasi minna , siis sa nagu lükkad , paned oma õunad nagu sinna korvi ja muidugi ka see , et kuna see aeg või see protsess võib olla nii pikk , et sa oled mingisuguse asja kirjutanud valmis , kui sa olid 17 ja vot pole olnud võimalust seda nagu mingil põhjusel teha , oled kogu aeg tahtnud teha ,
aga lõpuks sa oled 27 ja siis sa loed seda ja no see ei kõneta sind enam. Mm-hmm. Et nagu sorry, aga sa oled teine inimene, kui sa nagu 10 aastat hiljem või no eriti selline hüppe nagu 17-27, see on väga, väga suur areng on seal vahepeal toimunud, usu mind. Et siis see on normaalne, et no mida ma, miks ma siis peaksin seda nüüd punnitama nagu teha, kui see asi ei kõneta mind, et see on ikka kõige olulisem, et see, mis sa teed, et see kõnetaks sind. Või noh, see võib ka siin, noh, ka poliitiline olukord võib seda asja muuta, et siin ma tean, et näiteks vähel tuttaval režissööril oli üks komöödia plaanis või kus oli, vist oli üks, Putin oli peategelane ja see oli, ma ei tea, satub kuidagi kogemata Eestisse ja see oli kõik väga naljakas ja tore, aga siis algas sõda Venema rindas Ukrainat ja noh, sa ei taha või see ei ole nagu õige sellist asja teha või ja keegi ei anna sulle raha ka selle jaoks ja sa ei tahagi seda teha või et see ei tundu enam õige. Nii et neid asju, noh, neid põhjuseid võib olla palju, et miks mingid asjad lõpuks jälle sahtlis jäävad, aga no see ei tähenda seda, et mingi aja pärast jälle ei peaks need olema relevantsed või need on sul seal sahtlis olemas ja sa tunned, et see, kui sa oled 37, see lugu, mis ma 17. kirjutasin, et jah, see on jama, et muidugi ma ei taha seda sellisena praegu teha, aga ma võtan sealt selle tegelase või ma muudan sealt või võtan mingi liini või mis iganes, et nagu, et noh, see keegi keela seda teha. Kui sa nüüd vaatad Tõde ja õigust, siis kas oleks midagi, mida sa muudaksid selle filmi juures? Neid asju on kohe, selles mõttes, et seda ma ei oska midagi, mingit konkreetset midagi öelda, mida ma seal muudaksin, aga seda on algust peale tehes ja monteerides, et neid asju, noh, mina pigem näengi seal neid asju, mis mind häirivad ja mida ma siis üritan nagu muuta või lihvida. Aga see ei tähenda ka ilmtingimata seda, et need asjad nagu õiged oleks, et see, et mingi asi mind lõpuks hullult häirib või närvidele käib seal võib-olla mingisugune selline põhjus ja teised ütled, oh, see on just väga vajalik ja õige ja see peab siin olema. Ne? Et see iga töö puhul on midagi, mida ma tahaks. Ei ole veel sellist asja ma küll teinud, et vaatane, oh, see on nüüd perfektne, siin ma ei tahaks mitte midagi teist moodi teha, kõik siin ongi täpselt selline, et nagu filmide puhul, et see ei ole võimalik. Ma arvan, see on jumal okei. Mm-hmm. Et noh, ongi mõtlen, päris hirmus ju, teedki lõpuks nagu oma arvates mingi perfektse asja ära, mis edasi teed siis. Ma mõtlen ka, et mida rohkem sa ju tead, on ju, et seda rohkem sa märkad ka vigu, et sa vaata, sina võib-olla vaatad, et oi, kurat, see Vargamäe Andres nagu ei kõnni üldse õiges kohas, aga nagu vaatajal on täiesti üks kõik sellest. Aga kas sul on ka niimoodi olnud, et on nagu nii-öelda kaks versiooni filmist, näiteks selle Wolf of Wall Streetiga, vaata oli niimoodi, ma olen kuulnud, et sellel algne film oli 5 tundi pikk, aga ta tehti 3 tunniseks. Et kas sul on ka nagu, kas sa oled seda materjali maha lõiganud, et tuleks ikka natuke nagu konkreetsem film? Ja loomulikult, selles mõttes see, et selles Wolf of Wall Street, seal ma arvan, et see, et mis sa kuskil lugesid, ongi see, et esimene katt oli 5 tundi. Mm-hmm. Tõe õiguse esimene katt oli ka kindlasti mingi, ma ei tea, võib-olla 3 tundi kindlasti, võib-olla 3,5 tundi või et see, ja see on normaalne, et sa panedki esimese rea kokku, see ongi pikk ja lohisev ja see on rütmistamata ja siis sa hakkad selle tervikuga tegelema. Et sa saadki alles siis ju selle, noh, ka see just, et nagu senaariumid, kuidas arendada või et mingid head senaariumid saada, see ei ole nagu elu sees, see ei saa olla nagu esimene versioon, esimene draft. Sest esimese drafti point ongi see, et sul on lihtsalt, ongi sul midagi, sul on lõpuks siin paperi, sul on midagi ees ja ma saan nüüd sellega tööle hakata seda paremaks, tegema seda vormima, et sa ei saa ju, noh, jah, et nii see käib ja samamoodi nagu filmi kokkupanekul ka, et sa paned selle esimese rea kokku, mis on alati väga valus vaatamine. Et noh,
kui juba ka selline mees nagu Martin Scorsese, et isegi kui väga filmi tegemisest midagi ei tea, siis ikka inimesed vast seda teavad, et Martin Scorsese on üks filmi režissör, on öelnud sellise lause, et if watching your first cut of your film doesn't make you physically ill, then there's something wrong. Et noh, see on jumala normaalne. Mm-hmm. Et see ongi see, et see on nagu ull haamer ja sa vaatad, et mida helli, see on kõige piinlikum ja kõige halvem asi, mis ma teinud olen. See esimese nagu terviku vaatamine, aga noh, aga see ei olegi lõplik kunagi. Mm-hmm. Ja sa nagu tead, et see ei ole, aga see on ikkagi siukene litakas alati. Et nagu, et noh, et sellest august välja tulla, siis sa peadki kähku nagu kohe nüüd nagu edasi tööd tegema, mm-hmm. nagu seda vormima hakkama ja sellest päriselt nagu filmi tegema, et keegi näita oma esimest katti kusagil. et jah, monteerimine on väga pikk protsess. Mm-hmm. Teeks see vahele sellise segmendi nagu välkpauk küsimused. Oho. Ja nii, ürita vastata nagu esimene asi, mis pähe tuleb ja oi. Ja no pressure ei. Pärast peate need pikad pausid välja esimene asi, mis pähe tuleb juba kiiret vastata okay. Kohv või tee? Kohv Itaali või Aasia köök? Aasia köök Suvi või talv? Suvi Tarantino või Scorsese? Scorsese. Nimeta oma kolm lemmikud filmi. Oi, oh, ei tee. Teeme niimoodi, et nimeta, okay. Nimeta üle maailma kolm ja siis nimeta Eestis kolm. Oi, ma üle maailma kolm lemmikfilmi. Tagasi tulek või Vasvršenje on selle originaalimi, siis Melanholia ja There Will Be Blood ja 21 grammi ja 7 ja need on väga palju ma ei ole nagu sellist mingit top 3 kunagi teinud, aga jah seda ikka küsiteks, ma ei tea, võibolla peaks siis tõesti ära tegema aga Eestist Ei, see ei ole üldse, see paus ei ole sellepärast, et ei oleks häid filme, see nagu päriselt issi on kas või üks vana Igori Kromanovi põrgupõhja uus vanapagan või Sulev Keeduse Sonnambuul ja Veiko Õunpu sügispall neid raske, on raskem mm-hmm. on nagu mingisugune, et kuidagi ongi kõik on lähemal, mm-hmm. et nagu ei tahakski midagi pärast mõtled jälle, et kodus miks ma seda nime ei ole mm-hmm. seda... aga jah no jah, kui sa saaksid olla loom, siis mis loom sa oleksid? Skorpion oleksin nii sama ka olen nii et kui sul oleks mõni supervõime või mis supervõime sa endale sooviksid? See on kaks asja, nähtamatuks muutmine ja aja tagasi kerimine, no see oleks nagu kõige, nagu ultimate muidugi, aega saaks tagasi kerida, no, samas sellega on see oht, et siis ma nagu lihtsalt nagu luubikski kogu aeg keriks ja parandaks, mm-hmm. et siis ei jõuaks nagu järgmises aastas, ei jõuaks kunagi. Kuhu sa, mis aastasse sa läheksid kõigepealt? Ei, ma teeks nagu see, et okei, no kas või ongi see, et kerin nii tavai, võtame tagasi 3 minutit, et ma tean, see küsimus tuleb, on ja ma vastan sellele paremini. siis nagu kattu 3 aastat hiljem, ma istun ikka siin laua taga. mis on kõige kallim ostmise sa teinud oled? Ja jätame välja kodu ostu ja jätame kõik liisingud välja. ma arvan, et arvuti. Mm-hmm. Jah, et nagu minu jaoks on see või noh, ongi nagu mingi tehnika või et kuna see on oluline osa minu tööst, et see ei tohi olla ma olen nõus selle, muidu ma väga nagu vaatan või noh, ongi see, ma ka väga enne uurin ja vaatan, mm-hmm. mida ma ostan aga ma olen nõus selle eest
rohkem välja käima või nii palju kui vaja, et ma saaksin hea asja, mis ei takista mul minu tööd nagu tegevast. Kuhu sa ei ole reisinud, aga tahaksid? Ma ei ole Lõuna-Afrika vabariigis käinud Kuubal. Kuubale tahaks minna ja Latin-Ameerika, kuhu veel ei ole jõudnud. Kuubal on poliitiliselt keeruline veid, sest... Noh, jah, kus seal pole. Kus ei ole. Ja viimaseks, kas on sul mingi film, mida sa oleks ise tahtnud teha? Et vaatad nagu mingit filmi, vaatad näiteks, ma ei tea, Sevenit ja vaatad, et kurat, ma oleks ise tahtnud sellist asja teha. Tead, ma niimoodi ei mõtlegi, et ma ikkagi pigem, et kui on nagu väga hästi tehtud film, siis nagu ja meelde jäävad ju hästi tehtud filmid. Yeah. Ja siis ongi ju see, et sa vaatad ja sa imetled seda. Ja nüüd, et see, et ma teeks veel paremini või miks ma tahaksin seda uuesti teha, kui ma tean, et see on nii kuradi hästi tehtud, et ja seda on nagu mul on nii mõnus seda vaadata. Mm-hmm. Et see on pigem, mul ei tule praegu kohe ühtegi nii, nagu sellist filmi meelde küll, et võibolla kui mingi väga olult nagu kaevata või et noh, et ongi, et sa näed, et tegelikult nagu lugu on hea, aga teostus on juba halb. Et okei, ma tean, et ma oleks selle paremini teinud ja see vääriks võibolla nagu mingit, ma ei tea, minu arvates, see on ka minu arvates, on ju, et paremat teostust või teissugust lähenemist. Mm. Aga ma ei oska praegu kohe küll niimoodi midagi öelda. Kas sa üldse saad vaadata normaalset filme või sa hakkad neid kohe analüüsima? Ei saa, muidugi. Ja see on jumal okei. Et see ongi üks esimene asi, mida sa nagu filmikoolis esimese paari aasta jooksul õpid, et sa... sa näedki kaadreid ja kõike nagu selle noh, võimalikult palju seal taga, aga see ongi see, et see võib olla noh, mingil hetkel alguses nagu häirib, et sa nagu näedki seda ja ei oska nagu lugu nautida, aga nüüd on juba ammu see, et ma naudin nagu täpselt samamoodi seda kogu seda lugu ja see, seda emotsiooni ja kõik, mis seal nagu tuleb ja tulema peab, aga kui see on juba hästi tehtud, siis ma naudin seda veel rohkem. Sest ma saan sellest ka vaimse orgasmi, et ma näen, kuidas nad selle saavutanud on, et kuidas nad seda teinud on ja mul on veel ahetan nagu samal ajal nagu siin see aju teine poolkera ahetan nagu see kõrval veel nagu lisaks sellele emotsionaalsenel või kõik, mis nagu toimib ja see on nagu veel suurem litakas, mis ma tegelikult saan, et see on päris mõnus. Kui tihti sa kinos käid üldse? Ma käisin ikka mingis hiilgaegadel, käisin ikka niimoodi, et mingisugune 2-3 korda nädalas, aga praegu käin väga harva, kuna mul on 2 väikest last, siis hea kui kord mingi paari kuu jooksul kuu saab minna ja nüüd on ka, et praegu siis mingit eestikeelse nagu dubleeritud multikaid pigem. On kinos vaadata muid asja. Esiti kodus proovin kodus vaadata. Kas sa käisid seal BFM-is? On, siis sellel ajal ei olnudki see kool üldse, ta ei olnud isegi Tallinna ülikool. Jaa, ta oli pedagoogik ülikool. Et 2005 muutus Tallinna ülikooliks, nii et ma diplomi peale kirjutati juba Tallinna ülikool, aga BFM-i veel ei olnud. Aga noh, see on kõik nagu sealt jah, et põhimõtteliselt küll jah. Aga mis oli esimene praktiline töö, mis te tegite? Ma mäletan, ma läbisin ka mingi multimeediakursuse enda koolis. Ja seal oli esimene praktiline töö näiteks, ma ei vaata, kas ta oli nüüd timelapse või see oli need jah, reeglite sõike pildistamine. Et oli näiteks pean mingi objekti panema, oli kolmandiku reegel ja mingi tsükest värki ja mingi noh, mingid värgid olid. Et mis oli esimene praktiline töö, mis sa tegite seal? Ai, seda ma küll väga ei mäletagi. See on ka see, et see kool oli nagu, kui mina siin astusin, see oli mingi 2001 või 2002, see oli nagu täiesti teine aeg ja totaalt seda ei anna nagu mitte kuidagi moodi võrrelda selle BFM-iga, mis praegu on, et seal ei olnud mingit tehnikatki midagi, see oli kõik nagu siukene... Et need, jaa, see oli rohkem nagu paperi peal, et sa pidid jah, et nagu, et nii siin on selline seen või kuskilt kas või raamatust, et nüüd just kui nagu kirjuta sellest nagu nüüd stsenaariumi formaadis või nagu pane see nagu filmikeelde ja siis nagu joonistad pilt stsenaariumisi, et noh, nagu joonistasid, et kuidas ma nagu filmiks, aga meil ei on nagu võimalus seda filmida, et me filme küll tegime, aga see oligi, et noh,
niisugune vabatahtlik sunniviisiline , et kui sa jubedalt nagu tahtsid teha , siis sa leidsid need moodused ja tegid . Et väga palju meie kursal nagu filme ei tehtudki , ütki , kes nagu režissööridest , mina ja Rasmus Merivoo , kes on siis tulnuka kultusfilmi tulnuka režissöör ja minu kursavend , et me vist tegimegi kooli ajal kõige rohkem filme , aga see oli kõik , see tehnika pidi ikkagi nagu kuskilt väljaspoolt varastama või laenutama või nuruma ja laenama , et see käis niimoodi , aga jah , mis see kõige esimene nagu praktiline töö , ma seda niimoodi ei mäletagi , et ju see selline ka noh , mingisugused ka , et me seal olid , seal ka mingid kompositsiooniharjutused ja seal valgustasime mingit kipskuubikut ja ringi ja siis mingisuguse videokaamera , mis seal koolil oli ja mida me välja , majast välja ei tohtinud viia , et sellega siis nagu salvestasime oma seda kompositsiooni seal ühe kasseti peal , mis käis siis käest kätte nagu . Milline oleks sinu ideaalne , mis see eesti keeles on , film crew, film crew. Et ütleme siis , mis režissööriga sa koos tahaksid töötada ühel filmil ? Mis režissööriga , ma ei tahaks režissööriga koos , ma tahaks ise režissöör olla , mis ma selle teise režissööriga teen , vaatan sealt kõrvalt , aga mis režissööri platsil ma tahaks lihtsalt korra vaadata või näha , et nagu kuidas ta tööd teeb , nagu neid on muidugi , noh , kas või Scorsese või Inarritu , David Fincher , Denis Villeneuve kindlasti , no vot ongi , kui me siin lemmikfilmidest ja lemmikrežissöör , mul on hetkel nagu aastaid olnud Denis Villeneuve , kes alustas hoopis nagu ta oli mu lemmik juba siis , kui ta tegi hoopis väiksemaid filme , nüüd viimased kaks filmi on Dune'id muidugi , et noh , need jäävad kõik , aga need filmid , mis ta algselt on Kanada prantslane , et mis ta seal Kanadas tegi ja esimesed filmid , mis ta USA-s tegi ja The Prisoners ja jah , kindlasti neid on palju , keda tahaks nagu kõrvalt lähedalt näha , et kuidas nad tööd teha , et tahakski kärbsena seal kõrval tiksuda ja vaadata . Kas sa pigem usud sellesse Nolani ideoloogiasse või pigem teeksid CGI-ga need enda mingid need plahvatused ja niisugused värgid ? Nii ja naa , mingid asjad muidugi nagu selles mõttes Nolani ideoloogiasse uskumine on üks asi , teine asi on väga nagu sellel usu teostamisel on üks väga suur hinnalipik on küljes , et see , et sul on võimalus neid mingisuguseid asju päriselt teha , tuleneb sellest , et sa oled Nolan , on ju , ja sul on selline eelarve , et sa saad neid asju teha , aga ka tema filme vaadates nagu mingid asjad on küll , et ma vaatan , et see on nagu overkill , et see mõttetu on olnud seda nagu päriselt teha , et see papp ja aeg nagu ressurss sinna panna , et kui sa saad nagu tänapäeval arvutis nagu mingi mõne konkreetse asja nagu sama hästi või veel paremini või noh , et sa saad nagu kontrollida seda väga täpselt , on ju , et kui sa lood midagi hiljem nagu noh , saad täpselt selle plahvatuse suurust ja nurka sättida , on ju , kui sa päriselt selle teed ja see jupid ei lenda niimoodi , siis sa ikka hakkad midagi parandama või paned sinna mingeid juppe veel juurde lendama või noh , et see et ega seal Nolani filmides samamoodi VFX-i on ka väga , väga palju ja sa ei tea , kuhu see peab ju kõik nagunii nähtamatu olema , et sa ei tea , kuhu mis lisatud või ära koristatud on või . Kui sa ei oleks filmirežissöör , siis kes oleksid ? Kas see võib olla nagu filmimaailmas ei tohi ? Okei , no vaat , siis nagu järgmine lähim asi sellele oleks vist , ma arvan , et võib-olla teatrilavastaja , aga kui seda ka ei tohi , siis ma arvan , et on , siis on dirigent on ka nagu suht sarnane , ma olen ise laulnud väga pikalt kunagi ka poistekooris ja see nagu dirigendi töö on ka suht sarnane selles mõttes
režissööri tööle, et sul on mingisugune suur grupp, on seal siis inimesi, lauljaid ja veel orkestrit või et see kõike seal lõpuks sa pead looma mingisugune tunde, mingisuguse emotsiooni kätte saama ja see on ju selle järgi nagu mida sina tunned või see on sinu nägemus sellest mingist konkreetsest teosest Stravinskist või mis iganes on ju. Ja see, et kuidas nagu seda neid energiaid, ma ei tea, suunata ja juhendada ja timmida ja häälestada ja kuidas need siin, need viiulid vaiksemalt ja siin need fagotid ikkagi tuleksid rohkem esile ja seal nagu noh, et kõik see, et see rütmistamine, pauseerimine, et see, et ma arvan, seda oleks, seda ma naudiksin ka. Mm-hmm. Kas muusik ongi siis teine kunstiliik, mis nüüd kõige rohkem kõnetab peale filminduse või? Tead, ma ei tea, ma ei oskagi niimoodi või julgegi päris kohe nagu öelda, et muusika kui jah, nagu nooremana ma ka laulsin mingi soolovärki ja õppisin natuke mingi klaverit, et nagu muusika nagu väga kauge ei ole ja see on väga palju aidanud mul nagu filme teha, et kogu see struktuurist aru saamine üldse ka kuidas heliloojaga suhelda, no. Et ma tunnen nooti mingil määral ja oskan ka mingisugustest muusikalistest terminitest rääkida, aga ma väiksena joonistasin väga palju ja koomikseid ja noh, mis on ka see, et kuidagi mingisugune väga loogiline tee tegelikult sinna filmi või noh, et mis see film üldse on, et see ongi ju nagu siike altsimet kunstivorm, et see ongi ju sulam maalikunstist kujutavast kunstist näitamine, muusika, heli, kompositsioon ja siis lõpuks veel ka nagu tehnoloogia seob selle kõik kokku, et ilma selleta ei oleks seda olemas, see film, et kui ei oleks seda kusagile salvestada, siis seda ei eksisteeriks, et mis on hästi põnev, aga et ongi see, et nagu kõik see, mis seal sees on huvitav mind, liikumine, noh, ongi, et väga nagu mingi maa, nagu muusiumites ma käin väga hea meelega ja vaatan nagu mingit kunsti ja jah, just pole rohkem ka isegi klassikalist maalikunsti ja et millest on nagu väga-väga palju õppida. Mm-hmm. Kas sul on olnud ebameeldivaid kogemusi mingite näitlejatega koostöötamisel? Ma ei tea, kas nüüd nagu seda saab, kogemused on muidugi erinevad, et seal on suur osa selles, et milliseks sa ise selle kogemuse või suhte kujundada, aga loomulikult muidugi, et ega iga inimesega ei klapi nüüd nii jube hästi või et mingisugused lahkelid võivad tekida, aga pole nagu midagi sellist küll ei ole, esiteks ma ütleks sulle nagu nii midagi konkreetselt, aga ei ole ka midagi sellist, mis kohe nüüd pähe tuleb, aah jah, võt temaga oli ilge jama oli, et elu sees rohkem temaga ei teeks või aga muidugi on, et nagu see ka iga inimese töökultuur on ju erinev, et on väga jah, mulle ei meeldi laisad ja näitlejad laisad kunagi oli üks õppejõududest ütles, et rumal näitleja on kõige tüütum asi üldse või et mingi või laiske rumal või midagi noh, et ongi see, et kui sa aga noh, selles mõttes, et see aga see on ju sinu otsustada, kelleks sa tööd teed, et sa enne ju valid ja käestid neid, et tee nagu seda pühenda pane sinna energiat ja aega, siis sa ei peagi sellistega tööd tegema, et sa ju. Kes on kuulsaim näitleja, kellega oled koos töötanud? Kes on kuulsaim näitleja, kellega ma olen koos töötanud? Ma ei tea, seda peaks nüüd ma arvan, et vast viimase filmi pealt, et kui me räägime siin rahvusvaheliselt areenilt, siis ongi Kate Bosworth ja Thomas Kretschmann ja Lucien Laviscount, kes on nüüd nagu tõusev nimi, kes on jah, sellest kõik see mingi Emily in Paris, mida ma ei ole ise küll näinud, aga ma tean, et seal ta mängib ja veel mingi, ma ei tea, Ralph Laureni või ma ei tea, kelle, mis nagu ta seal on, et igal juhul, jah. Kes sind inspireerivad? Mind inspireerivad inimesed, kes teevad oma asja kirega, armastavad seda, mida nad teevad ja teevad seda, mida nad armastavad, et see ei pea olema üldse nagu, noh, ükskord oli üks noor tüüp, kes me otsisime
me otsisime Tõe õiguse jaoks, me otsisime lehmasid seal Lõuna-Eestis. Üks noor tüüp rääkis, et kuidas ta tahab minna, ma ei teagi, mis, kuidas seda nüüd nimetada. Igal juhul, et tal oli unistus, ta tahtis minna Šotimaale õppima, ma ei tea, veise kasvatust, et just teda nagu pullid huvitasid. Mm. Võiks öelda pullindus. Pullindust. Et igal juhul aga see, kuidas ta sellest rääkis. Ja ongi see, et sa nagu sellel hetkel kuulad teda ja see tundubki nagu maailma kõige ägedam asi. Ja see mulle väga meeldib, et kui nagu keegi on mingist asjast nii innustunud või nii kirega räägib ja siis see tundubki nagu sellel hetkel nii äge. Või noh, et ma olen sattunud ühe bändi kontserdile, kellest ma nagu enne mitte midagi teadnud, aga neil see, noh, see bänd, kes oli kaua aega koos juba olnud ja neil nagu niimoodi klikkis seal laval, et nagu see oli nagu kella värkem, mingid improvi asjad ja seda oli nagu nii mõnus vaadata ja see energia, mis seal tuli, see ju kandub ju 110-ga ju saali üle ja sellel hetkel see tunduski maailma kõige parem bänd. Ma läksin koju, googeldasin, vaatasin, kuulasin, no ei olnud enam, ei olnud nagu see, et oli küll hea, aga see on nagu see, mis, sest et noh, tollel hetkel sa näed seda. Yeah. Ja et nagu see on väga inspireeriv, et see, seda ma väga, see, jah, inimesed, et see on, et noh, tõsi, ka, mida ma olen ikka varem ka maininud, et nagu päris karm on see, et 80% inimestest teevad oma tööna seda, mida nad ei armasta, mida nad ei tahaks teha. Et kui sa küsitluse, siis 80% inimestest pole oma tööga rahul sellega, mida nad teevad. Ma olen ülimalt tänulik ja õnnelik, et ma ei ole seal 80% sest kohe kindlasti mitte. Ma olen väga, väga happy, et ma saan sellega tegeleda, mida ma teen. Ja ma olen ka uhke, et ma olen teinud, olen julenud teha neid valikuid, et mingis eas siis, et ma teadsin seda ette, et see ei ole, et filmi tegemine või filmindus ei ole see, millega saad rikkaks. Et aga tee need valikud südamega, mitte peaga, et mul oli ka seda hetke keskkooli lõpus, et kus ma hakkasin liiga palju peaga mõtlema ja siis ma proovisin mingisugused, ma ei tea, mingid uu asju, mis mulle nagu nii mitte kuidagi moodi sobinud, et mul on reaalained, näiteks noh, olid mingi 3-4 vahel kõlkusid seal ja siis just aastal 2000 ja 2001 oli juba pop, et just algas seal TTÜ-s infotehnoloogia ja ärkena, ma ei teanud siis mitte midagi ja ma mõtlesin, ma läksin proovisin sinna, et sest ma mõtlesin, et oh, et see on nagu kasulik, et see on nagu jumal, loomulikult ma ei saanud sinna sisse, jumal tänatud, et ma ei saanud sinna sisse. Läksin sõjaväkke ja sõjaväest tuli mõistust pähe, ma sain aru, et ma tahan midagi õppida sellist, mida ma päriselt teha tahaksin. Ja siis oligi see tüdruksõber näitas seda raamatukest, et kuula ka see. Ja siis mõtlesin, no mis asja, see ongi see. Et aga ma käisin see, või noh, et ongi see nagu keskkooli lõpp ja keskkool on selline nagu õrn aeg, et sa hakkad liiga palju või arvad, et sa pead nüüd nagu, hakkad liiga palju peaga mõtlema, unustad ära selle, mida ma tegelikult nagu võibolla, millest sa oled nagu pikalt unistanud või mida tegelikult tahaks, et ei, aga see on kasulik, sellega ma teenin ju rohkem ja aga jaa, aga lõpuks mis siis nagu tahad sa seda elu lõpuni teha või et vali midagi potentsiaalselt sellist, mida sa tahaksid nagu tahaksid pikalt teha. Et nagu hull respekt nende inimeste suhtes, kui kuuled, et mingid inimesed 40-selt või 50-selt, et jätavad selle asja täiesti, mis nad on teinud poolel ja lähevad, ma ei tea, õppima uut asja või vahetavad täielikult elukutsest, sest see ei, ma ei tea, ei kõneta neid või ei tee õnnelikuks, et aga see on ka mega julgus, et nagu sellist asja siis nagu mida vanem sa oled, seda keerulisem või nagu raskem on sul psühholoogiliselt seda muutust teha, ma olen ju kogu aeg seda teinud ja mis nüüd, ja no oledki siis elu lõpuni nagu siis nüüd, niimoodi tiksud, võiks, et teed seda asja 95, mida sa võibolla üldse ei armasta. Et see ja et nagu tasuks ikkagi nagu
korraks mõelda või et äkki , et see , need mingisugused otsused nagu südamega peaks tegema neid asju . kui palju sul üldse , Prantsusel üldse meie kõrvalt oli aega enda hobidega tegeleda ? Ma ei tea , ma arvan , selles mõttes oli ikka , ma ei mäleta , kas ma või no mis need hobid siis olid , eks ma jah , mingil hetkel muidugi ei olnud aega enam väga mingis trennis käia , aga näiteks ma ei tea , poiste kooris ma käisin ikka kuni täitsa mingi keskkooli lõpuni , ma mäletan , siis noh , ma ei tea , ikka see , et no ongi see , et mingisuguseid videokesi mingi ju see läheb vist hobide alla kirja , et ikka , et aga sa kuidagi kombineerid selle sellega , et mida on võib-olla nagunii vaja teha või ja ma mäletan , ma keskkoolis joonistasin päris palju , et mingisugused sellised mingid pilapildikesi või et mingid sketše , et mul oli kogu aeg niisugune mingisugune märkmik või väike tillukene niisugune joonistusplokk oli kaasas ja sinna ka väga tihti tunni ajal . nii et tunni ajal väga tihti tegin seda , nii et ei soovita , aga noh , näed , leiab aega igalt poolt . aga mis su praegused hobid on ja millega sa vabal ajal tegeled ? See on nüüd , on küll praegu , sellele on väga lihtne vastata , et aga mul on kaks väikest last ja ei ole seal mingisuguseid hobisid , see ongi ongi minu hobi ja armastus ja elu , aga ei , see noh , vaata , see ongi see , et kui see filmi tegemine , ega see ei olegi minu jaoks , see kindlasti ei ole ju kaugeltki mitte minu jaoks ainult töö et jah , see on töö ka , aga see on ikkagi samal ajal ikka midagi väga palju rohkemat ja hobi , et mul ei olegi nagu selle kõrval vaja midagi sellist , et ma nüüd , ma üritan trennis käia , mingi bucket listis oli aastaid , et tahaks mingi boksitrenni minna ja nüüd aasta alguses läksingi ja nüüd praegu käin kaks korda nädalas boksimas , aga ei ole näiteks viimased paar nädalat jõudnud sinna . Aga muidu olen täitsa okeilt käinud et nagu sellist , aga noh , see on lihtsalt pigem see , et peab , vanus on juba selline , et lihtsalt peab ennast liigutama ja on päris hea tegelikult korra nagu mõte kuskile mujale viia , et on päris värskendav on pärast seda oma tööasjadega tegema . mis arendab noore inimese loovust , et kas , kui ma tahan filmi teha , kas ma pean ilmtingimata raamatuid lugema ? Jaa , kindlasti . Ma arvan , et ega see kahjuks nagu ei tule ja sa võiksid ka käia muuseumides kunsti vaatamas , sa võiksid käia ka kontserdidel muusikat kuulamas , sa võiksid ka kinos kindlasti käia , on ju , oleks soovitatav näha , et nagu sest lõpuks on see , et kui sa õpid nagu filmi vaatama , siis ongi see , et noh , et mida sa tavaliselt õpid nagu kusagil see filmi vaatamine saab sul filmikoolis nagu teisel kursusel , siis sa tegelikult hakkad , ma arvan , alles nagu suudad näha nagu kogu aeg nagu konstantselt kaadreid ja lõikeid ja rütme ja kõik seda tajuda . et siis on sellest hetkest on ka see , et ükskõik kui või noh , et ka mingi hästi halva filmi vaatamine on õpetlik , sest sa saad aru , et okei, miks need asjad siin ei toimi või et sa näed , et miks see jama on , miks see halb on , et sa näed neid nagu , neid koostisosasid , tunned või noh , ma arvan , hea kokk ka tunneb , et nuusutab ja ütleb , et siin on kaneeli , siin on seda , siin on vaniliin , siin on nagu , mis asjad siin täpselt sees on ja kui palju , et mida peaks võib-olla natuke rohkem , mida vähem . ja seda oleks pidanud hoopis enne seda , selle asja lisamist vahustama või noh , et see on sama , et seal on väga palju teadmisi ja nagu seda skill'i , et see on , seda muidugi sa saad harjutada ja tugevamaks filmitegijaks ainult läbi selle , et sa teed , et see on väga kogemuslik asi , et seda ühegi raamatu lugemine ei tee sinust filmitegijat . Aga kui sa jah , nagu loovusest on ju räägid , siis kõik , ükskõik mine nagu lõika ja kleebi ja noh , mis iganes siin nagu võiks kõnetada ja ka just see , et ka võiks proovida mingisuguseid erinevaid asju , mida sa võib-olla varem ei ole teinud , et pole kunagi keraamikatunnis käinud , aga
ütled sulle järgmine kord seal kingitus.ee-st kingitaks nagu see mingi keraamikatund ja ma lähen teen omale mingi tassi. Mm-hmm. Et juba äge on äkki. et kuidagi see, et ma ei tea, jah, lihtsalt avatud või nagu huvituma peab või mm-hmm. nagu et ma arvan, et ma olen väga uudishimulik, et me lihtsalt nagu ka, noh, et siin nagu režissioon eriti siin peavad huvitama nagu mm-hmm. elu erinevad valdkonnad või, ma ei tea, ja inimene ise kindlasti. Ja, eks siis ütle jah, uutele kogemust. No põhimõtteliselt küll, jah, nagu vaatad, et see vajavõi surma ei saa, nii seda kõike tees, aga jah. Milleks on üldse inimestele meile kunsti ja meelelahutust vaja? Sest me saame ilma selleta ikkagi elada tegelikult, et ta ei ole selline baasvajadus meil. Aga miks meil on see, miks meil on seda vaja? No seda... selles mõttes ta ei ole baasvajadus, aga et kõige selle muu juraga hakkama saada, et seda jama taluda. Ma olen siitki on see, et ega seda ei ole ju, keegi ei ole ju mingisugune ameeriklane nüüd siin mingisugune 100 aastat tagasi mõtles välja selline asja nagu meelelahutus. Mm-hmm. No, see on ju kogu aeg olnud ja keegi on ka millegi pärast nagu kuskile koopa seinale kritseldanud ja maalinud ja et me õpime nagu noh, kui nüüd nagu lugude jutustamisest just rääkida, siis see on ju väga ja mäng kõik see ja noh, ja mäng on väga tihti on meele lahustuslik, aga läbi mängu me õpime ju, et kõik nagu kui sa vaatad kas või looma poegi siis, kuidas ma ei tea, kaks tiigri kutsikat, nad ju mängivad jahtimist, mm-hmm. aga nad ei hammusta päriselt, on ju teine teisel kõrisid läbi, aga see on kõik ju, et see on väga mingi loogiline, orgaaniline elu osa mulle tundub. Ja seda on vaja ka see, et kui sa oled seal mingis, ma kujutan, et mingis võibolla kuskil koopajast natuke edasi, aga et see, et sul järgmisel päeval need tüübid siin paremini, ma ei tea, need tüübid, kes peavad jahile minema, et nad, et neil seal okei ma oleks, et neil on vaja õhtul kõra mõtted võibolla mujale viia või et ongi, et see mingid pinged või ma ei tea, mis asjad maandada, siis on teised tüübid, kes mängivad flöti või ma ei tea, no, et mis iganes, et on, et millegi pärast see toimib. Et jah, mina ei oska sellele küll nüüd mingis uust ilusat vastust anda, aga kuidagi tundub, et millegi pärast, et see on nagu mingi loogiline osa olnud, et ju siis seda on ilmselgelt millegi pärast vaja, et keegi ju seda ju välja ei mõelnud, et see ei ole ju selline asi. Et jah, igal juhul ilma selle, et oleks elu palju vaesem ja nukram. Tanel, on sul veel meie kuulajatele mingit tarkused ära anda? Mingit tarkused lõpetuseks? Ma ei tea. Ongi see, et mõtle südamega, aga vormista peaga. Et selleks on vaja nagu teadmisi ja skilli, et ma väga usun haridusse. Mm-hmm. Et ma väga nagu näljane, ma tahaks kogu aeg õppida ja ma ei tea, workshopidel ja asjadel käia. Aga kui seal... Aga noh, sellega sa üksinda ei tee nagu külmalt nagu midagi nende teadmistega, et kui sa oska, sul ei ole nagu seda põhjust või mingit suunda, kuidas seda rakendada või mille heaks või mille hüvanguks või. Et siis, jah, aga alguses ikkagi, jah, nagu proovi teha seda, mis võiks sind nagu õnnelikuks teha. Mm-hmm. Väga lihtne. Mm-hmm. Aitäh, Tanel, et sa tulid. Jah, aitäh. Ja head aega kuulajatele minu poolt. Minu poolt ka, head aega. Järgmise korrani.